Na ten, ie. Yeah. Nôl na gegin, Dan. Di machu sydd i ni. Ie, yeah, crympog. Paratoi crympog, gyda bach o sinna ma'n ynddyn nhw. A wedyn ni'n gwneud y fale, ma'n nhw'n gwneud o mor nawr. A wedyn saws taffi mynd gyda hwnna hefyd. O, lovely, gyfeit. Mae'r y fale, nhw'n jyst fi torri mynd i darna. Torri mynd i cwbio, sy'ch chi'n moyn, sy'n braid. Eitha tenna ar y cyfan. Eitha tenna, ie. Chi'n moyn i'n cwgyn eitha gloi, ond chi'n moyn nhw'n dal y siap hefyd. Okay. So fale cwcan sy'n ti'n ei fale bita? Fale cwcan sy'n ti'n ei fale bita? Fale cwcan sy'n ti'n ei fale bita? Fale Menyn, mae 50 gram ynddo fe. Okay. Bach o siwgr brown, hwn mi'n helpu neud. Mae'n ffordd sydd ei bach bod tro am menyn neu siwgr. Tyma bach cogydd, tyma bach gatre, tyma bach yn wahanol. So, bach o siwgr brown, bys da fi na, ti'n dwy llwy llwyfordd o siwgr brown, twtch ragor. Cyrhau, mae hwnna, chymwyn troi'r gres lan ar y cam yna. Berwi fo. Chymwyn fe berwi, okay? Chymwyn i hwnna torri. Okay. Ac yna bach o hufen dwbl. Bach o hifen. Okay, just touch fach hwnna i ddechrau. Gwneud ni adio ragor sy'n ni moyn. Okay? Y crembog nawr, blawd self-raising. Dwy oi, mewn yn cyfan. Ddau fel. Okay. Gyna bach o cinnamon. Sym rhaid oedd i hwn. Okay. Sugar. Granulated sugar fi'n defnyddio mewn. Hydrwch na sugar caster. Okay. Os chi'n defnyddio y crembog, chi'n moyn fe pobi, a maen nhw'n mynd i to... Mae'r ffordd mae'r siwgr yn toddi yn y crempog yn gwahanol os ydych chi'n defnyddio siwgr castor. Mae'n gwneud! Mae'n odd sy'n gweithio, ond mae fe'n... Mae'n reswm fe, ti olaf, fi ddim yn gwybod pam. Bach o llaeth nawr, jyst i creu... Mae gymaint o wyddoniaeth mewn coginio, os e? Mae fe. Pan ych chi'n pobi, gwyddoniaeth yw e. Pan ych chi'n creu rhywbeth yn y ffrimpa, mae'n bach yn wahanol. Yeah. Mae bach fwy o lle chi i arbrofi. Ond os ydych chi'n pob i cacen, gwyddoniaeth berffaith yw e. Dwi'n gweld hwn yn fan hyn yn berwi, mae'n iawn i ffwtio fel mai o fanna, so mae'n gen i droion a dim i sgadol. Na, mae'n un o gael y fwch, mae'n un o garmleiddio ychydig. Yeah. Okay, so mewn at yn crempog ni nawr. Mae'n un o'n braith fanna, yna ti nawr se. Hydrwch, ysgar chi ddim yn peiriant, ysgar chi moyn. Mewn o hwn, troi'n o'n gloi. A ffrimpan twym i ddechrau, okay? So mae'n cutter yn barod. Bach o menyn. Mae popeth mor dwi'n mynd y studio yma. Gan gynnwys y cyflwynwyr. Crempog, mae'n rhaid mi gwrdd yn rhaid fach. Ac mae'n fod yn eitha drwchus hefyd. So mae'n mynd i codi tra fan nhw coginio yn y pwnna. Mae'n bron iawn fel paiclet ydy nhw? Paiclet fach ni'n paratoi fan hyn. So mae'n neud nhw fod... Mae'n gwybod y cwbl o fynd i ddeg coginio. OK. So nôl at yn saws ni. OK. Y siglad fach i hwnna. Dwi'n rhaid i gilydd yn neis. Okay. Y cam diwetha, gyfrinach fan hynna, yw bach o halen. Okay. Halen? Twtch bach o halen, ie. Yeah. Mae halen yw'r mynd i wneud e bach mwy, mwy sefru i fita. Mae'r siwgr brown mwy'r felus, wneud halen yw'n gwneud. Ta'n i wna nôl ychydig, a bydd e lot yn well i fita. So just yma bach ti'n rhaid fan hynna, yw'r fe? Ie, hanner llwydi. Ddim lot o gwbl. Mae'n fan i fod yn ddim yn iachus. Yn troi mewn at y gilydd. Mae hwnna'n edrych yn neis. Mae'n glas fach. Mae'n fwy'n dwy'n iawn. Ie, yn ymwneud â'r edrych sy'n byw efo siwgr, ond mae'n mynd y boeth i. O, oeddi. Mae'n rhaid mynd i coginio yn gloi. Mae'n bach o menyn yn ochr draw. Na ni dod. Y mes ma. O, neis. A dyma sy'n cwcian yma na. Cwcian yn gloi. Mae hwn jyst y peth ar gyfer Calan Gaean ar y beth nawr, yn ti? Oeddi, oeddi. Ie. Gallwch chi paratoi rhain yn fala, rwy'n y tîb i. Gallwch chi paratoi rhain yn gynt. Troi'n y drosto. Chi ddim yn maen lot o lliw yn yno. So ti'n gallu cadw rhain na a twym o'n wyt ti? Wel, gallwch chi paratoi rhain yn y prynawn a ail twym o'n nhw. Ie. Neu bod yn o'r os ych chi'n moyn hefyd. Beth ti'n ail twym o'n nhw? Beth ti'n neud rhain yn micro? Micro, dy gynda. Ie, dy gynda. Mewn i ffwrn. Bydd y micro yn gweithio lot yn well na drach neud yn y ffwrn. Sych chi wedyn siwrfodi. Gallwn ni cadw ti a cwbl o diwrnodau yn y ffridge. Gallwch chi mynd nôl at y fe eto. Ok, sy'n cael eich cyfrifennu yn syth na. Ti'n gwneud ceiad neu rhyw blastig rosto i gadw fo'n... Ie, just ceiad. Mewn i bowlen, hyn bowlen hifeniad ar beth. Yeah. Ceir ar ei benne. Oh, lovely, great. Just cyn bod chi'n mynd i ddefnyddio fe, rhwch wisgad eto, just i ddwr nôl o fe, i ffilm back to life. Right, ok. So, yn crempog ni, bron yn coginio trwy iddo. Sicrhau fwnna wedi. Di, dechrau brownio. Brownio nawr. Okay, so mae'r ofale, bant o gres. A wedyn, sy'n si ddechrau. Tra ti'n codi hwnna yma, Mr Rodri Owen yn y cefndir yn rhywle. Siwr i chi gyd, i chi'n iawn. Dwi'n iawn, chi gyd yn iawn. Ydy, diolch. Da iawn, da iawn.